idek rehtail koarusie. Ke men iang kapinga Koht? Pwe ma ke sohte men iang kapinga Koht, ke wenihmw pahn io. Omw ketin liki io, pwe omw dehr kapinga Koht. Irail kan me pahn kapinga Koht. Irail kan me sarawi Koht, oh wehwehki me Koht me mwahu ong irail koarusie. So if you are here to praise God, then I want your heart before God to be truthful. Mehlel mwohn silangin Koht. Kaidehn kohdo mwo mwehda kahlek ong Koht pwe lahpen en kilang uhk. So, ma ke kohdo kahlek ong Koht, ke sohte alehdi mehkot sang rehn Kauno, maing, komw katiasang kapai rahnwet. Ihs me men katiasang kapai? Wei, sohte rong mwahu. Ke men iang katiasang kapai? A na kohdo. Kita kapinga Koht ileile. Koht sarawi. Koht me mwahu. Koht me loalopwoat. Koht me mehlel. Koht me unsek. Koht me ieias. Me ni ansou me ke pahn likwerih mwaren Kauno, Koht a pahn ketin sapeng komwi. Pwe iei sapwellime inowo ong kitail. He promised that he will answer you when you call him. So don't call without expecting him to respond. Ke dehr likwer ma ke sohte kasikasik me pahn sapeng komwi. Likwer ni omw kasikasik me Koht pahn ketin sapeng uhk. So as we stand in the presence of God, the presence of God is holy. The presence of God is what the Bible say. The angels, they threat, they reckon, wauwai pwe re wauneki Koht. A ma kitail pahn kohdo ni atail sohte wauneki Koht pwe atail madamadau got distracted. Ke men kasawih ma pwihn en koul et ngilen mwahu de soh. De ke pil pilipilipilki ihs me ke men rong rahnwet. A menlau koluhla mwohn atail pahn tepda kaping. Pwe ke de ohla nan ansoun kaping. Menlau koluhla mwohn ahmw pahn keido nan mwoahl sarawio. De kahkolong nan wasa me sarawio. Pwe wasa me sarawio me sohte sarawi kin mehla. Where it is holy, you cannot step in and be alive and be good if your heart is not holy before the Lord. So we come in the presence of God. It's only for those who have a relationship with the Lord. Ong irail kan me esehla Koht, irail me konehng kahkolong nan wasa me sarawi. Eri ma ke ese me komwi sapwellimen Koht, a kaidehkin ngilen keseng kat me Koht men karonge rahnwet. God wants to hear your heart, wants to hear your voice, wants to hear your truth, wants to hear what comes up from within, not from outward. Eri ma atail kaping ong Koht a pahn kohsang ni liki, a ke pahn pwangada, ke pahn toutoula, ke pahn men meirla, ke pahn men sohla rehn ong kitail rong. But I want to tell you something. If we come before the Lord and we are not expecting God, then you will leave this place with lots of complaints and no change. Ahi kamehlele me kitail koarusie nan wasaht, mie duhpek ieu rehtail me kahrehda kitail pwongodo. All of us, we have a hunger that wants God to touch us. That's why we are here. Eri keido, keido. Ma ke mwomwohd nan sehr, a ke men kaudokiong Koht, komw kak kelehpwihdi ni mwahn omw seren, de komw kak keidahdo mwoweht. Ahi ma peki kitail en mehlel kaudokiong Koht. Ih ma kitail kohdo kaudokiong Koht, ke pahn sohte wia mwomwen mwinginehla me mi ni mwahmw. Ei? Kitail pahn wia kokour rehn lahpen mahs, pwe kitail kohdo tuhwong Kauno. Ke kak kohla tuhwong nanmwarki, a ke kak kediropwki mahs ihs me mihmi ni mwahmwen, de ke uhdahn pahn focus pohn nanmwarkio, pwe nanmwarkio en kak alehda ahmw pekipek. So we are standing before the King of Kings. King of Kings. Emente nanmwarki. Emente Kaun. He is God. He is God. Kitail wehwehki me ih me Koht. Ke dehr kediropwki en ahpwtehn kapinga Koht. En emenemente mie wiepen kapinga Koht. Pwe dahme mi nan atail mohngiong, kaidehn komw pwilihngieng se kitail kaping. Eri ma ke lus, that's your way of praising God. Ma ke kahlek, that's your way of praising God. Ma ke wer, that's your way of praising God. Ma ke kouruhr, that's your way of praising God. Don't bother the next person. Focus on God so you can receive from Him. Kihda atail madamadau kan. Kitail kapakap, mwohn atail pahn doudoula, kaido. If you see in your sight, in your inside, nan ah mohngiong me mie kisin mweimwei kis, ke wie karakarahk pahn kapinga Koht ni saledek. A ke peki mahkihla oh koluhla mwohn atail pahn doula. You know, a heart of repentance is what God calls for. Mwein e pwurehng pein wadek nan Sohel 2:12. E koasoia wasao kitail en tehr atail pwuhn, atail kapwat kan mwohn Kauno. Ki atail koluhla. Because we don't wanna come and then go and then be the same. Kitail en tehr, to rend your heart before the Lord. Rend your garments before the Lord. Why? Because that shows how deep our hunger is for God. Ma ke sohte katamanki ma ke mamauk sansara, ma ke wie toantoal seli wie sangsang, that's between you and God. Hallelujah. Rabashatarabaya shantariara. Ia rabashatarabaya rabasataya. Indere mama shatataya rababasata. Indere moshakia rababaya ndere sata. Father, we come before you, Lord, the King of Kings and the Lord of Lords. Nanmwarkien nanmwarki kan, Maing Sahm, kalahngan, komwi Koht ieias. Komwi Koht kalahngan, komwi Koht me limpoak, komwi Koht me loalopwoat, Maing Sahm, kalahngan. Rehmw Maing Semei Koht kalahngan, sohte suwed ieu. Mwahu tohr pwe komwi Koht me mwahu ong kiht. Orabaya ndarabo shataya ediasaya. Ere shatadaya maya ndere shabohea. Endere ko shatare kaya ndere sataya. Ere bo shatia rabo shataya maya. Holy Ghost. Holy Ghost, minister to me as I minister to you. Oh, minister to me. Holy Ghost, Holy Ghost, minister, minister to me as I minister to you, Holy Ghost. Minister to me, minister to me, as I minister to you, Holy Ghost. Oh, minister to me, minister to me, as I minister, minister to Holy Ghost. Holy Ghost, Holy Ghost, minister to me, minister to me, as I minister to you, Holy Ghost, Holy Ghost, minister to me, minister to me. As I minister to you, Holy Ghost, Holy Ghost, minister to me, minister to me, as I minister to you, Holy Ghost. Holy Ghost, minister to me, minister to me, as I minister to you, Holy Ghost, Holy Ghost, minister to me. Holy Ghost, Holy Ghost, minister to me, minister to me, as I minister to you. Holy Ghost, Holy Ghost, minister to me, minister to me, as I minister to you. Holy Ghost, Holy Ghost, minister to me, minister to me, as I minister to you. Holy Ghost, Holy Ghost, minister to me, minister to me, as I minister to you. Holy Ghost, Holy Ghost, minister to me, minister to me, as I minister to you. Holy Ghost, Holy Ghost, minister to me, minister to me, as I minister to you. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. is like you, oh Lord? Who is like you? Who is like you, oh Lord? Who is like you? Sing, who is like you, oh Lord? Who is like you? Who is like you? Who is like you? Who is like you, oh Lord? Who is like you? Who is like you? Oh, who is like you? Who is like you? Who Sing your voices with me here, Lord. He is the Lamb of God. He's the Lamb of God. He sits upon the throne. He alone. Holy, holy, holy. Holy, holy. He's the Lamb of God who sits upon the throne. He alone, he alone is worthy of our praise. He's the Lamb of God. He's the Lamb of God who sits upon the throne. He alone, he alone is worthy of our praise. He's the Lamb of God. He's the Lamb. We welcome your Holy Spirit. Come and do what only you can do. We come before you, Father. We come with a heart of repentance, with a heart of surrender, oh God. Have your ways, oh God, in our midst today. We come to be changed. We come to be revived. We come to be transformed. We come, Father God, oh Lord, for one thing, oh God, that you can change us. Transform us, oh God. Open our eyes, open our ears, oh, soften our hearts, oh God. We want to leave, oh Father God, this place changed, oh God, for your glory and your glory alone, oh God. Father, we thank you for what you have started. Finish it, oh God, in your own ways, oh Father. I commit every father, every mother, every young girl, every young man, oh God, and children, oh Father God, everyone into thy hand, oh Father. Mold them, oh God. Mold them into that, Lord, person that you've destined them to be, oh Father. Komwi Koht emen me sohte kin kesehla. Komwi Koht emen me sohte kin manokehla. Komwi Koht emen, Maing Koht kalahngan, that take that mere clay, Father God, and make it into something that seems best for you. We come to be molded, oh Father. Glory to your name. Glory to your name. Hikiala Masaya. Kiara tala Masia Rabashana. Hallelujah. We plead the blood of Jesus upon all the equipments, oh God. Dehde ehu mour, Maing Koht kalahngan. Se pelian doadoahk en imwintihti, me pil onopadahr pwehn pirapasang. Lord, dahme dokedoke kit rahnwet, Maing Koht kalahngan. We bind them in the name of Jesus. And we decree and declare that let your will and will alone be done in this place, Father. Yes, Lord. Together as a family, Father, we give you praise, we give you thanksgiving. Glory to your name and your name alone. In Jesus' victorious name, we all shout, Amen. Hallelujah. Kapinga Koht. Praise the Lord. Kaping koaros ong Samatail Koht. All praises. Ke ketin manipei kitail sang nan wehin rotorot, nan wehin Marain. He has delivered us from the darkness into light. Soahng tohto kitail anahne kapingkihong Kauno. There's a lot of things that we need to thank God for. I pil men pohnese Pastor Eliza and Jackie. Thank you for your endless hard work. Amwail doadoahk laud. Kalahnganki sapwellimamwail loalopwoat. Thank you for your faithfulness. I pil iang paieki Nina Ministry en Efriom sang ni sapwellimamwail tohto. Thank you so much. That is from your own sacrifice. I pil men wahdo en Efriom rahn mwahu ong kumwail koarusie. Invitation me doke ie. Thank you, Cesar, for the I sohte kasik me I en kohdo kesilikan. I did not expect to come and stand in front of you. I mih sapengki I will come as a family member. I men kohdo ni duwen ehu iang sepenihni. Dahme I wehwehki, me I rong me Dahda Nanawai me pahn rong, so I'm coming as part of the family. Dahda Nanawai is going to host, so I'm coming as family member. I sehse me I pahn kohdo kesilikan wasaht. I didn't know that I'm gonna come and stand in front. Eri, ngehi ketikihda tuhpene ahpw kamwasaiong ie me dene, ke mihmi nan schedule. I met Petri and I told him that I was in the schedule. Schedule, I asked your schedule. He said, I'm not gonna say anything so I don't lie. So, all I know, I said, I mih nan schedule on my way up to, yeah, then, Austin. Sister Amelia kasalehiong ie schedule o. Sister Amelia showed me the schedule. Finalize one last call. So can we say one last call? Can we shout one last call? One last call. Can we shout it out? that I have families from Chuuk here. This is the last call. This is the last call. Kaimwseklahn likwer de pehker. Kitail mehn Pohnpei, ih last, kaimwseklahn luhk ong komwi. The last call. Samatail Koht wia Koht en luhk men. Our God is a God that calls. He invites. Same thing that you invited me. I ese me kaidehk tepin invitation met. I know that this is not the first invitation. Kaidehk se soik wet se sohte men patehng. It's not that we rejected you guys. It's just our schedule has always contradict. Aht koasoandi kan pil kin sohte soanamwahu ong atail schedule kan. Pwehki ah kin sehse pihrdo, nai ticket kan sederh nan time se receive. Because when we travel, our tickets are set for our return ticket. Priorities anahne pil ehu. There are things that we need to go back and do. A ih kapai en full time nan ministry, eh? But this is the blessing of being full time in ministry. Yes all the time. Amen. Kalahngan en Koht pahrek. Praise God for this year. Sounpadahk Mioyo are willing to host me this year. Pwehki teacher Mioyo me sounpar nan ansou wet. The topic is one last call. Se sehse me kohdo nan lohngwen, but one last call is urgent. It's something that is urgent. E karuwaru, ma ke pahn kak, pwanda ke pahn katiasang. If you're late, you're gonna miss it. If you don't catch it, you don't get it. If you don't get it, you don't join. That's how urgent it is. Ih uwen karuwaru. This is how urgent it is. So when I heard it, I said, what? This is the end? This would be the last conference. This would be the last time to repent. But this is the last time that we need to repent. It sounds like that. And ih wehwehki, kitail anahne live like that's the last day. So I will preach like this is the last time to preach. Amen. Yes. So God is giving us the final call. Koht ketikihong kitail kaimwiseklahn pehker ong sapwellime aramas. Ke saik iang papah, ke saik iang padahngki, ke saik iang support doadoahk en Koht, ke saik iang koluhla, ke anahne repent, ke anahne tepda support, ke anahne tepda padahngki. Support, and you need to preach the gospel. Because in heaven, there is no preaching. Sohte padahk wasao. Me kitail worship, worship. Kitail pahn kaudok, kaudok, kaudok. Kitail mihmi nanleng, kitail pahn I feel like we're reading heaven already. We've been worshiping, we've been worshiping. This is what that heaven is like. We don't listen to the preaching, we just worship, worship. Padahk mahsen en Koht. Glory. A time is coming when there will be no more chance. Revelation 3:20. Behold, I stand at the door and knock. And I urge you, the final invitation from Jesus. Open your heart. He's knocking. Sometimes we think, forget there's translator. It's bad when there's translator. Okay. Nan Kaudiahl 3:20 koasoia me Revelation 3:20 says, I mihmi iang wenihmw oh wie letelet. I stand at the door and knock. Mehmen me rong ngilen oh ritingada, I pahn pedelong reh oh iang ie oh pahn iang ie, se ahpw pahn pwurehng. And he will dine with me. Okay? E wia Sises en letelet. He cannot force himself in. Ih ehu letelet met. This is one knocking. How many conferences have you joined? How many knocking have you heard? Ke kin open anahn, ke kin ieiala. Sometimes you open the door and then you close it again. That's what we do. Ih me kitail kin wia. Mwohn ei pahn manokehla, I men share, before I forget, I men share message me I kamehlele me dokedoke kitail. I will share one message that I received. Everyone is on fire. Ansou me I kilang pali koaros wie lulul. So I kamehlele me koaros kak. So I believe that everyone can say, "I'm ready. I gave my life to Jesus already." Two Sundays before we came, Pahr sarawi riau mwohn aht kohdo. I kohla ansou worship, I pahn iang kaudok oh lohng. I went to worship and I was worshiping, I could not connect to God. Sohte kak. Kawehwe kansensuwed en sohte connected. You know how sad it is when you cannot connect to God? Everyone, koaros ien, you open your eyes and you, somebody is already in there and you cannot go there. And it's very, very sad. Ngehi uhdahn pekipeki maing Koht, So I was asking God, I even, because the worship service is almost done and I have not gotten in there yet. At that time, And so, somehow, duwehte, a thought came to me, or I heard a voice. You will be invited Ke pahn to speak to people ken koasoiong aramas that knows the Bible. me ese Pwuhk Sarawi. And this is what you will tell them about your life. Riei me ke pahn koasoiong duwen ahmw mour. Three things. Soahng siluh. Me wia imwintihti. That is an enemy. A Kauno mwein malipe nan time kei sohte iang komourla. If God took my life at that time, I would not be in heaven. And the word cup comes to me. Lepin lokaia cup. Be aware of the cups. Eh? Kaidehkin cup. Police. Police. Eh? Eri, ih me kohdo, number one is compromise. That's what came to me. The first word. We can be bitter, but we still holding on to anger, and then we go back and then we try to pretend that everything is okay. What is compromise? Dahkot pilipil me You know the truth, and yet one leg run this way, one leg run that way. Eh? Ke sohte 100% committed. Ke sohte committed wasaht. I like when Pastor Lance says that. Pwe mehlel, it's true in my life. Amen. Mwein Sises ahi mour nan 1998, November 4, kuloak 10. I gave my life to Jesus November 4. Wow, wow, wow. But because of these three, be more than this, but because of pwehki soahng siluh wet, you're going to win more souls, preach more sermons, we give to more, the doadoahk en Kauno. Doing the work of God. But because of these three, it always pull me back. Eri dahme kohdo I ndahte share. And this is what came to me, just to share it. I said, which graduation? Because I'm not the keynote speaker for the graduation. So I share with the student before they graduate, but sitting in the chair, yes, I know that you are not graduating tonight. Eri ih word me compromise. First one, pilada kohdo. Judges. Nan mouren Samson. Life of Samson. E ipwidi, e ese me mie mehkot me e sohte konehng wia. E sohte anahne sihmihong, e sohte anahne kang, e sohte anahne wia soahng kei. But he compromised. Ahpw e wiahda pilipil me kopwurupwur. Ke sohte medemedewe mwein Samson kak mwein momour reirei. Don't you think that Samson can live longer than he lived? Ke sohte medewe mwein e pahn mehla, kaidehk e pahn mehla solahr. Don't you think that he would have died, but he can still see? But that's the price of compromise, the consequence of compromise. Ih pweinen atail kin pilada kupwurupwur serien. I don't know about you, dahme I ese ong ahi mour, but what I know about my life, one of the hardest things I failure. is to tell people their failures and But these are the things that I learned in my walk with God for the past, how many years? Sounpar tepsang 28 lel 26. Or 25. Okay. At the age that I've been walking with God, I should have been married and have kids already. Praise the Lord. Kapinga Koht. Ahpw ih soahng kan me kin lelehng kitail nan atail momour. But this is what happens to us when we Along the way, kitail compromise. At one point, we were on fire. Kitail kin lulida duwehte. We are on fire. The devil is not even coming close to you. Ahpw ih mwomwen, e kin slowly. But then over time, e kin, Ekisekis. Slowly. Ma kitail soukautih, if we become lazy, the devil will catch you. Praise the Lord. Eri ehu mehkot me I diar nan ahi mour, one thing I find in my life that I want to share, that I faced. This person called compromise. Aramas me adaneki pilada kohwei, pil pilada kohdo, pwurpwurseli. Mie consequence. A kin mie kasuwed. People will come and pass you by. Wow, power. Maintain that anointing. Koledi keidi me mi pohn. Protect it. Compromise make it leak. It's a slow leak. Kisikis kan kehkada. If we compromise, we will lose that anointing and then it become. Have you ever preached a preaching and then you feel like you're not even strong or you're not even confident to preach the right message? So it's very important. Be aware. I met this person on the way, Mister Compromise. Ohl menet me adaneki pilada kohwei, kohdo, kopwurpwurseli. Don't give him a chance. Ke dehr kihong ansou mwahu, ke dehr kihong ansou mwahu. Praise the Lord. Kaun Koht. Ephesus koasoia kitail, dehr tepel ansou mwahu. 4:27, it says, "Do not give the devil a foothold." Ke dehr mweidehng ansou mwahu. Don't give him. Pwe mwehu suwed. Because he's wicked. Eh? A pahn mwohn wasa me kahrehda kahpwalo, e duwehte He comes and lies to you. And then you get in trouble. It's like Judas when he went with Jesus, but then when Jesus was arrested, he came and then he took the money, but then I reap it alone. Kin mie pweinen de wahn atail pahn kin pilada kohwei, kohdo, kopwurpwurseli atail pilipil kan. So be aware. Eri tehk mwahu. Samson kitail kak sukuhl sang. We can learn from Samson. A man that is Ohl emen. Uhdahn sipele kehlail. Me uhdahn strong, more than strong. Manda pil song, irail ko me kin peiong aramas kan ahpw diren aramas kei. Me, and then aramas ahpw peiong diren aramas. Because they Remember, like, in the fight, where people fight only one person, but fight a lot of people. They use witchcraft to do that. The anointing. At one point in his life, not just one time. If you know what is sin, at the beginning, when you sin and then you pray, it moves, it flows. But then after a time, your prayer life becomes stuck. Because this is the work of God. It's not by human strength. Kaidehn kehn en aramas me kitail doadoahngki, but from the power of the Holy Spirit. But if we grieve the Holy Spirit, a ma kitail pahn kansensuwedla Ngehn Sarawi, which is a person. Ih aramas men. For you who are married, raise your hand. Tell me if your spouse is mad, do you talk to them and they smile at you? No. They become stone and frown. You talk and talk and they don't respond. Because when they are hurt, they will not speak. Okay? Be very supportive, very loving, very compassionate. But if you hurt them, you will be in trouble. When we grieve the Holy Spirit, thinking that we have chance, thinking, we say, "Oh, because I have a title." Bible school. I just finished Bible school. I go to church. I go to church and it's on fire. I pray for people and they fall over. People, we are just vessels. Aramas, kitail wiahte dipwisoun doadoahk. If God withdraw everything, ma Koht pahn ketikihsang soahng koaros, we will be empty. Kitail pahn wia tehn kei. Be humble. Aktikitikla. Be humble. Aktikitikla. Oh peren sang Koht pohn ahmw mour. The second, whether they read. Keriau. Offense. So that is not too long. Offense. Medekla. Nan Luk 17, iretikitik 1. Luke 17:1, it says, "So hard for Ke pahn I don't want not to be offended. E apwal. It's hard. Ei doadoahk en Kauno. In the work of God, it's not easy. To be a leader, sohte mengei, it's never easy. Kaweid men, e sohte mengei. Pwehki sohte, koaros kasik ke pahn perfect. Because everyone expects you to be perfect. Mister Perfect, Missus Perfect. Lih me unsek, ohl me unsek. Eri apwal. So it's hard. End up wearing mask. Pwe ke pahn pretending that I am holy, holy, holy. Sarawi, sarawi, sarawi. Pretending that I am strong. Pwe ke kehlail. But inside, it's already Only God knows. Kohla. I like it when Pastor Lance says, "Come and be honest. Why can't we just be honest?" Yes. Oh, ih, ni solahr. Say, "Lord, I don't feel it." Why can't we do that? Dahme kitail kak wiahki met? Dahme Sarawi mahsanih nan Luk 17, dene apwal ken sohte lelehng irail me ke pahn 17 says it's hard for you not to be offended. Ih me nan Lepin Padahk 4:20 dene guard your heart, because that's the wellspring of life. Pwe ih wasa pwopwengken mour kin kohda. That's where your life springs up from. Kitail anahne guard, sile, pwehki dah? Imwintihti mwahu ke kamadengala atail emotion. Why? Because the devil likes to offend and bring hurt. I face several. Mwein malaulau sang Pastor Eliza. Malaulau sang Sister Jackie. Less than what Pastor Eliza or Sister Jackie or Sister Yuna faced. But I found out Ahpw I diarada, when we are emotionally hurt, we are vulnerable. And that's what the devil targets. Oh ih wasao me Sehdan kohdo doadoahklahng. Ma ke songdahte play kasdohn pein ahmw mour, if you just play a video of your life, you will see where you failed. The devil is not, E ese ansou. He knows the time. E sohte kin pwurpwurol mwahu. He doesn't work without purpose or without timing. Ahi, so relax. E ese ia me kan pwuki. He waits until the time is right. And he waited for such a moment. And he will, lao. He has been. Pein Depit koasoia nan mehn kaka, dene uhdahn e kamedek, says it's hurtful. Pwe kaidehk aramas men me I sehse, ahpw aramas me se kin kolpe, but somebody that I know that we hold hands and we went to church together. Mehmen me karanih oko me pahn keieu kamedek. The one that is closest to you is the one that will offend you the most, hurt you the most. Kitail anahne prepare our hearts. Kauno padahk mohngiong. Don't get in the rim and then nan wasahn teio, ahpw then decide if you will forgive or not. Koht medewe dahme ke pahn mahk de soh. Ansou me ke mweidehng Krais ahmw mour. When you give to Jesus your life, no matter what, sohte katepe ia, ke pahn anahne mahk. Ke anahne decide right away. Pwe ma soh, you cannot be wounded and serve God. Ke sohte kak kohla ahpw papah Koht. I'm speaking from experience. I koasokoasoia sang dahme I lelehng. So I'm sharing it, kumwail kan me saik lelehng, you are blessed. For you who have not been hurt or offended, ke kapai. If you are there, today is when you decide to hold tight. Depit koasoia, David said, it hurts because it's not someone that I don't know, but it's someone that we worship together. We all grow up. Kitail keirda. Mehkot me sakanakan me kitail keieu sohte kin manokehla. What hurts us, we don't ever want to forget. Kitail kin nekidala nan atail wahniel kan. E pahn sansal. It will show. Ma ke saik, e sansal. It will show. Ma e mwahula, e pahn wia scar. We all carry scars. Lipwonola, kitail koaros, scars. We carry the scars of scars in the injuries that we have. Ohla, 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 mie, kitail koaros mie atail ohla. Mie, mie, mie. I am Jesus. I can open my eyes. I can close my eyes. They don't understand me. Don't want to let go. Ohla, kitail koarusie mie atail scars. I'm not teacher. You know, I don't want to be right. Come. Over this thing. When I tell you, but I can know what makes this. I still remember. What caused this? If it's a rash, you know when it happens. But the injury, you know when it happened and what causes it. It shows that you are power. If you touch it and it hurts, the little things that you don't fix and you don't solve. Diabetes. When they got injured little, they cut their toes off, or their foot, or their legs. Take care of it when it's before it's out of the kosolaba. All of us Christians, we can face offense. Don't be surprised. But this is the beauty of hurt. If you learn to forgive, you become love. Wen lauden medekla, wen lauden lamna, ih wen lauden pahn limpoak. The people, society need love today. How do you love people? Never be hurt. You ask God, give me love. But when somebody hurts you, you got mad. If you cannot We face it so that we learn how to love. The more you forgive, Ansou me ke kin mahk, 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 your heart becomes compassionate and soft. Praise the Lord. Lord. Who are you today? I don't know who among you is ready. God is loving. Koht poakohng. He that is closer to the broken. E kin karanih irail kan me mohngiong ohla oh toutou. Praise the Lord. Kapinga Koht. And last, we love to learn and enjoy sharing around what you procrastinate. Kasau. Many times I miss my opportunity. Pak tohto I kin katiasang ansou mwahu. When I dauli aramas silimen. Maybe more than three people. I was asked to go to the hospital Me I kin to pray for them, to minister to them. I nda, I postponed. When they died, ansou me I kin rongada, ansou me I rongada re mehla, guilty. When I hear that they die, I kin kehnda pahtoula nan ahi mohngiong. Ia mwomwen? Soahng da me ke postpone? What have you been kaskasukihla? Maybe later, maybe tomorrow. I will not ask forgiveness now. Maybe later I will. You and I are not control of time. Just kolokol ansou. Love as much as you can. No one is permanent on the earth. Sohte me kin poatopoat pahn mihmi pohn sampah. Ansou ke pahn pwurada, the one next to you. One day you will wake up and the person next to you. Ke men kasalehda limpoak pahn dala. You want to show them love, but it's too late. You want to forgive, but it's too late. You come to the coffin, you cry and ask for forgiveness that you did not do what you were supposed to do for them. Show your love met. Kalohk met. Share the gospel to them. I'm just sharing what I missed. And I hope that you don't do the same. Oh, ia, I kapakap me ke sohte pahn pil duwe ie. Aiseia 55, iretikitik 6 lel 7 mahsanih, "Seek the Lord while he may be found." There is a window of opportunity. Eh? Kitail en rapahki Kauno ansou wet ni ah keren. Ia de kin keren? When we're in his presence. Reach out pwe ke en kak ale. Reach out pwe ke en kak experience. Come to encounter. Kohdo pwe ken kak kehl. A ma soh pahn waste. Meeting after meeting, we're not changed. Mwein mwurin ehupene sohte wekila. I pahn pwoatana pwurodohng, ahpw kapwurelahng nan calling. Ansou me I rongada me I pahn share. When I heard that I was sharing, so many things that I men tepin kohdo karuwaru. The first thing that came to me was, it's urgent. I anahne mahsen. Lord, I wanted to look at my life first, this feeling of urgency, before I share it. Lift your hand up if you came on the plane. Okay. Kitail koaros men pohn sounpihro, kitail kin rong, eh? All of us, when we're on the plane, we hear this. Boarding time, eh? Final call. Ansou me se kohkohdo lel iaden Denver. When we got here to Denver, Iaden, riemen iang aht koasoia iang, ira pahn dela ara sounpwong. Two of them, they missed their flight. Dene ira lel keido, a sounpihro tohrohr. And the plane left. Sohte ara pwungen nda, sounpihro kak. They don't have a right to tell the plane to go back. Even if you are the president, you are the king, you are the senior pastor, what title you have, what that we honor, you have money. They missed their flight. And then I say, what if this is the end day? This is the last day. So when I heard the final call, three were things that come. Ansou me I rong, ma ke kohdo wasaht ke souleng, a final call, oh irail kan me saikinte souleng. Luhwet to those who have not received the Lord. A ma final call, oh ngehi me sansarawi, ahpw me mour, mour compromise, But one call, last call for you and I that are in offense, if you are still holding still practicing offense, procrastinate. Eh? Then stop kaskasau ahmw pilipil. Atail chance to repent. This is our time to koluhla. Luke 15, ma ke kilang Luke 15, pwutak me laudo. The older son, the invitation was given to him when he came from the field. Dahme wiawi? He asked, "What's happening?" They said, "Your brother, he came back. Your dad gave him a garment, ring, shoes. There, he's inside." E mwehlda nan kapehdehu. Turn to the person next to you. Ke mwehl? Dehr mweidehng ahmw lingeringer en kahrehiong ahmw sohte iang pedolong nan kanan. To cause you to miss going inside. Kitail ese mahsen en Koht. We know the word of God. We quote the scriptures. Do not hold your anger until the sun sets. But before you bring your offering, leave it, go back. Forgive. You know all the scriptures. But when it happens to you, you frown. I want to frown day and night. Because I don't want to forgive. That's what happens to those. They don't want to go inside. The dad came out and asked him, "How many times God has been telling you or asking you, leave your anger and come. Come to the table. Because at the table, this is where you will find freedom." At the table of grace, God is inviting. Koht luhwei kitail. Come, come to the table of grace. But he did not want to. He said, "My brother, he went and spent all his money on well living, and you did not even give me a goat." The dad said, "Everything that I have is yours." Our lack of knowledge. Atail sohte wehwehki atail pwung. Ni duwen atail wia serien Koht kei, will make us unable us to enter the kingdom. Will cause us to miss entering into the blessings. We can be inside, we can be inside the conference. How many times you go to the conference? We don't celebrate with others. Sohte iang ale, iang kaping. Very important. Because we are very good at quoting the Bible. I say it because I quote the scriptures a lot. But the thing is, Ahpw ih me wiawi, Am I living it? I momourki? Mwohn aht pahn kaimwisekala sukuhl en MDMI, Before we end our sessions in MDMI, se koasoia mwomwen ahmw Kauno padapadahk. As in the preachers, Sounpadahk kan, re pil duwehte toahkte. They're like doctors. Re pil kin prescribe. They give out prescriptions. Wini, re pahn ese soangen Medicine for what? Kahpwal me ke mih loale. What kind of problem that you're facing? Kin wiahda. Then they write the scriptures or sermons me pahn pwungiong dahme ke mih loale. Eri ansou me se comment there, se focus on church. Let's just say we will preach to the church. Padahk mwomwohdiso. Ekei pak church anahne. Ia, medemedewe seli soangen kahpwal da me mie nan mwomwohdiso rahn. We don't need to think about what kind of problems the church is facing. Pwe kitail iang mihmi loale. Because we're in it. What you're experiencing, people are experiencing. Aramas kan pil iang Keieu Korint 10:13. Kasongosong koaros me ke kin lelehng, e kin lelehng aramas koaros. All temptation that you face, everyone face the same. Amen. Eri kiht come up with ire pwadangete kohdo nan Sohn 4, e pwung Sohn 4:15 me nda me rahkat me tohto. Harvest is plenty, but few laborers. And I disagree. Ahpw pwung ire pwuko me koasoia rahkat me tohto ahpw sohte doadoahk me malaulau. And I disagree. I koasoia, I sohte pwung. I sohte kamehlele nan time et, our generation, and ansou wet, that we have few laborers. Pwe kitail sohte diren tohto doadoahk. There's a lot. You know? Turn to the person next to you. That's one. Turn to the back. That's another one. Faces the front. This is another one. Right? There's a lot of us. But what do we lack? Dahme kitail, dahme sohte rehtail? Role model. We don't have Doers of the word. Aramas me wia doadoahk en Kauno, me mehlel, mehlel doadoahk. Me peikiong mahseno. That are obeying the word of God. There's a few of. Dir soun rongorong, dir soun pousehn. There's a lot of hearers and preachers. Pwe dir ieu me, pokon ieu me. Because this is a lot of people. This is a crowd. Ihte, kitail kilang kitail, a me depe douda pohn live. Imagine how many people are online watching. There's a lot of people that hear the word, listen to the word. But only few that are obeying. Me kin wie peikiong mahsen en Koht. Can you become one of those? Ke kak wiahla emen? It's important. Nan Rom 13. Romans 13:11 to 12. It says, wake up. Can you shake the person next to you? Shake them up. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Wake up. You sleeper. Because the day of salvation is near. Day and night is almost gone. Your time is coming. So, pirida. This is the time that we need to wake up. Lel rahn me kitail anahne pirida. Wake up at the, oh, the Cross Lake. Wake up and then Cross Lake. No. It's time to work. Lel rahn me doadoahk. If this is the time, kitail anahne doadoahk. Nan Genesis 7. Genesis 7. Noah, 7 days. Noah, 7 days. Rahn isuh. And he called, and he keep calling, and he keep calling. So sad. Inenen kapahtou, kansensuwed. Animals filled the ark. A man sohte iang wiawihda ni mwomwen Koht. But animals were not created in the image of God. Man pahn weliandi. An animal will represent you in heaven. Replace your place. God invited the animals in because the people did not want to enter the ark. Sad. They didn't want to go, and why? They're enjoying. Pwe re men pereperen. Men lehu kataman. I want to remind us. Pleasure of the world. Peren en sampah e mwotomwot. They did not go in. So wake up. The day of salvation is near. Day and night. It's almost gone. Do prayer in the morning, you know what is dawn. Because after the darkness, then there's light. And it's beautiful. If you pray inside the room, go out so you can see the day. What Romans 13 is talking about. It's time that we surrender. Lel ansou me kitail anahne mweidala. Jesus is knocking several, Sises wie letelete pahn pak, pahn pak depe. Open. Dahwehwehn mweidala? What is mweidala? Ephraim youth ko, Nalina pahn sohte kin wia spying. I remember when Nalina and them were in youth, and they were doing a skit. Ehute pere, Sehdan o kin, dahpwa kin lemleme me udahn, Sehdan o pahn kohdohte, ih kalowehdi. Ahpw e kin kohdo, e kin dahn pehredi, e kin pehredi pahn. A person who owns a house, in every room he thinks that he can, he can. Ansou me ih kaperenki spy o, but every time he gets At the end of the skit, when he allows Jesus to come in every room. In front of Jesus. When he invited Jesus in, he came and he kneeled down before Jesus. You don't have to struggle. I don't have to struggle. We surrender. Jesus, dahme I anahne surrender? Surrender my life of compromise. Dahme I anahne surrender? All my hurts, all my offense, surrender. Dahme I anahne surrender? This habit of procrastinating, postponing things, postponing things. Mwahu lakapw, Sarawi mahsanih me rahnwet, Bible says today is a day of salvation. It's not tomorrow. Why? Because today is present. It's a gift. Amen. Yesterday in history, today is a present. Tomorrow is a future. If you say tomorrow, you come tomorrow, tomorrow comes, and then there's another tomorrow. Tomorrow will always run away from you. Which means you will never make that decision. Ke sohte pahn wia dahme pirpir. Pwe lakapw, ke sohte. Kahrehda dahme ke anahne, ehu mehkot me I pil learn. Something that I learned. Grace of God. Kalahngan en Koht. The grace of God is given at the time that the word is delivered. Ni ansou me mahseno kin ong kitail. Ma I mihmi nan irair ieu a Kauno mahsen. If I'm in a situation and God speaks, and then I say, "Oh no, this is not the right time." I learned from many, many program Kauno, pwe solahr kak. Pwe Kauno gave right chance. God gave them the chance. We think that it's our own strength that we can use to repent. We cannot. John 12 says, John 6, God wills people to come to him. You think you can just be sitting there and then decide to repent? No. Listening to the word that builds up your faith. So when the word is decreed, the preach, This is the time when you hear the word. Go with the word, preaching. Because the grace of God goes with the word of God when it's preached. Me tohto kitail want Jesus as Savior, but Many of us, we want to be Lord. Sises ni atail Kaun, ahpw kaidehkin atail, En komour kitail, atail Kaun. Ieremen Kaun. We just want him to be our Savior, not our Lord. We just want to come out of sin, but we don't want to make a choice to stop sinning. Over 18. If you are 18, you can make your own choices. Sometimes you say, "I'm over 18, I can make my own choices." So what is the hardest thing for you to surrender to God today? you willing to surrender? Come on, mweidala. Kilang Koht me limpoak. See, God is compassionate. Second Peter 3:9 says, He's not slow in keeping his promises as we think, but he's long suffering, so that every one of us can come to repentance. Because it's not his will that just one. He is the true shepherd. E wia sounsilepe mehlelo. Kataman nan ire nan Luk 15, me salongala, me duwehte Story of the 99 sheep, other sheep. One lost, he left 99 and went look for one. Emen lost, e wia kesempwal. Turn to the person next to you and say, "You are important to God. God did not forget you. God loves you. His will is for you to come back to Him." Your choice. Today is your last chance, says one last call. Lives and lands, who? Kitail en pwurehng pahn. Matthew 22nd and 22. Madiu 22. Don't get tired. Nan Madiu 22, Sises ketin mahsanih wehin Koht rasehng nanmwarki men me pahn wiahda kamadipw ong nah pwutak. That is preparing a feast for his son. Dene kadarehla iaden lidu kan. Servants. Pwe ren kak kohla lukehdo aramas ko, koasoia me soahng koaros. Those who have been invited and tell them that the feast is ready. Aramas ko, ma ke wehwehki mehn Jewish arail kapwopwoud, If you know about the weddings in Jewish certificate, customs, they sign a certificate of invitation. Ko liho pwurala rehn ah peneinei, ohleng rehn ah peneinei, pwe ohlo pahn They sign a certificate, and then the woman go back to the family, the man stay and prepare the party. For us, like, Losopis, Chuukese, when we ask the woman, they don't stay together. The woman come to the man's house, clean, work for the family, go back to her house again. Until the wedding at the end. Eri me wia wasaht, dene ansou me ready, When the feast was ready, everything was ready. Those who are invited. He sent his servants to call, irail ko me Imagine how many or who are the people that the invitation was given to. It was the Israelites. Because the covenant was already set. And what did they do with it? Maybe today is also another reminder. The wedding feast will take place. Eri e dene pil kadarala invitation o. He sent the invitation again. But they were busy. Many excuses. Pahn wadek. Madiu 22. Madiu 22, iretikitik 7, iretikitik 8. 1 to 14. Okay, Matthew 22, 1 to 14, 1 lel 14. Sises pil ketin usehla atail sapwellime karasaras akan ong aramas ako oh pil mahsanih, Wehin Koht rasehng nanmwarki men me ketin onopada kamadipwen kapwopwoud en sapwellime pwutak. E ahpw poaronehla sapwellime papah ko, pwe re en kairehki me ale luhk en iang kamadipwo, re en patohla. Irail ahpw sohte men iang towehda. E pil pwurehng poaronehla ekei sapwellime papah, e ahpw mahsanihong irail, Kumwail kairehki irail kan me iang ale luhk ong kamadipw wet, pwe iet I onopadahr ei kamadipw. Nei kowelo oh nei mahn wih kan kamalahr oh mehkoaros soandier, re en patohla. Me ale luhko ahpw sohte mwahn nsenohki, pwe emenemente wiewia nsene. Dene, koaros me ale luhko sohte mwahn katapanki. Verse 5. Take it lightly. Those who were invited They disregard it. Sohte katakalki. Duwehte ansou me limwahn. When the invitation was given, they just ignored it as being indifferent. They did not take it. Some said, "We're gonna go to farm." Some took it. Irail take it lightly. That's the word that I want to highlight. They made light of it. They made light of it. Kitail kin kohdo rehn Kauno, kitail kin wia in sin. When we come to God, do we come by convenience? With convenience? Once you get the revelation of God's love, what He has done for you, ke pahn men kihla mehkot. You will want to surrender to Him. Ih meninkihn kitail nin lohpwuo. He was shamed for you and I on the cross. He was wounded for us. But we take Him for granted. Ahpw kitail kin wia nsenki. He deliver us. E kapitkitailla. E welian kitaildi. He replaced us. E riahla pwe kitail en kapai. He was cursed. Took the curse upon himself. He was hung on the cross. E kohla nan ehl pwe kitail en kak kohla. He went to hell so that we can go back to him. He substitute us. E welian kitail. We take His love. Ahpw kitail kin wiahki nsenatail sapwellime limpoak. But a day will come. Ahpw ehu rahn pahn kohdo. That will be the last call. Ni ansou me pahn kohdo last en luhk. For you to respond to His love. Ahpw kitail en sapeng sapwellime limpoak. E katamandan nan Hosea. It reminds me of the book of Hosea. Ohl menet. This man, me Koht mahsanihong kohla nan pwoud Gomer. God told him to go get a wife, Gomer. Oh lih pahn saloalopwoatehng. And that wife will be an adulterous wife. Ihs ohl nanleng sapwung me pahn ale soangen lih? What kind of man, what kind of crazy man will want to marry somebody who's a prostitute? There's a reason. If you're a man, you may say, "No. Why would I take a second? Why would I take that one when there's a better one? Why do I need to take that one when I don't deserve that?" Maybe we, ahpw Hosea sohte koasoia met. Obedient. Obey. E kohla, e ale. He went and took Gomer as wife. Not one time. Kaidehn pak ehu, sohte pak ehu. Ih kohdo pil pwurala. She comes, she goes and went with another man. If that was you, maybe that was you, you take out your gun and then start shooting. Maybe your heart will jump out of your throat. Why you are mad, sad. It's They sold him in the market. Go show your love to her. God told him to go. Kohla, kasalehda kapwurehdo. Kamehlele Hosea. I believe that Hosea, he chose to forgive. Ma sohte pilada mahk. If he did not choose to forgive, his marriage will not be a story. E sohte pahn wia koasoi, written in the Bible nan Pwuhk Sarawi. To be a lesson pwe en wia kasukuhl mwahu for you.